Horas amanginang, songonom majo tabain catatan jamita, ima tu epistel di hari Minggu tanggal 30 Maret 2025, jalan nungahya gabe jamita Minggu di tanggal 20 Oktober 2020. Sian Yohanes bindu 4 ayat 5 saha rodi ayat 14 alai di saunari ayat 4 saha rodi ayat 14. Ima taringot tu Jesus na pajupang dohot sahalak boru Samaria dung loja Jesus di perdalanan hira-hira pukul 12 di Hosniari di dok mesi rupani cuaca panas nunga loja ibana di perdalanan gabe di turpuk tahun rupani tajaha pajupang ibana dohot sahalak paropuan Samaria di sumur nisi Yakub. Dinang loja tuhatta di pardalanan jala akasisean nunga borhat manuhor bohal ninasida gabe maradian ibana hudul di topini sumuri jala mauas ibana naing minum. Pajupang ma dohot sahalak boru Samaria di pangidoma aek si inumon tu boru Samaria. Naro mana huaek tu sumuri. Alai molota parrohahon rupani paropuan naro tu sumuri paropuan Samariaon. Hira songon na asing do songon na sosomal do membuat aek di tiki Hosniari. Somalna di manugot niari do asa adong si inumon di Hosniari. Atong adong ma si sukunon atau ada sesuatu dengan perempuan ini. Ada apa dengan dia? Na songon dia dorupani buasa dang songon halak na asing ibana mana huwaik. Gabi adong ma pakatayon ni Tuhan Yesus dohot boru Samariai tadok majoi perbincangan kaku bagi perempuan Samaria ala dang somal. Manang listilah lain rupani subang do makatai dohot bawa tarlu mobi muse halak Yahudi naso mardomu nasida jala di turpuk tahun takas doi di patol has paropuani tu Tuhan Yesus tiki di jalo Tuhan Yesus aek sian ibana. Dang naso di boto Tuhan Yesus rupani kondisi para lawan ni halak Samaria dohot halak Yahudi. Alai dang gabi sundat Tuhan Yesus manjalo aik tuburu Samariai ala ni pertotangan namasai di Yahudi dohot Samaria. Di jalo do aik. Alai asing do alus ni perempuani. Gabe status ni Tuhan Yesus do disukuni bana songon halak Yahudi dang aiki di lehon. Di turpuhi taida dang muruk Tuhan Yesus tu ibana. Jala di turpuhi taida ditawar hot Tuhan Yesus do tu ibana muse aik na dumengkan, aik hanguluan. Na so mauwas beibana moludung diinumi. Ngalai takas do taida di turpuhi dang dia tusi boru Samaria aha na dimaksud di Tuhan Yesus ala so sa frekuensi maju tadok rupani ala asing na ni do Tuhan Yesus di pikiran ni bana jala asing do aik di pikiran ni boru Samaria. Jala dibutuh Tuhan Yesus do na mauwas do tong nang paropuani mauwas di bagasan pangatusion na asing. Mauwas do tok paropuani di bagasan pangutusion na asing na subui pinasombuni holan aik manang nasubui diubati manang nasubui rupani di Papuas holan alani aik na ni inumna alai ikon sian hatani debatado bui pasobuhon ibana di haua sonnai alani di patadahon Jesus audo aik hanguluan. Somal dui di Injil Yohanes audo dalan, audo aik hanguluan, audo hasitongan na marlapatan dangadong di luar ataupun selain Yesus.
Perempuan Samaria moluta buat tu jamita ima mewakili hita sudi akka jolma manusia na kehausan do hita di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolu siganopari. Ragam do na mambat kita kehausan manang mauas pergumulan arsak hamaolon lando na asing mauas hita di hadameon mauas hita di sude akka narikot di ngoluta di pikirata alani ido sada dalan laho pasubuhon wasta Roma tu Jesus jala tibu mahitaro ido hidahami turpuhon ditogihon dohita asa ro tu Jesus asa unang mauas behita di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolu sigano paari Roma tu Jesus tibu maro ibana do aik hangoluan.